tuh kayak biar ku jalani sampai cantik kali loh. Tinggal diguntingnya. Ada kayak Snow White yang pegang apel, harusnya pegang apel. Gitu ya kan? Nanti di apel. Semua ini. Mata lu, sulap gua. Iya harus bisa dong. Katanya fotografer terkenal. Mungkin mau ngomong sih. Mau parkir, mau sate. Kurang bebek. Ganti lift lagi. Nanti Allah menciptakan gua banyak sayang. Mungkin kata Allah gua bagus nih bikin lagi yang banyak ya. Iya. Tiba-tiba soalnya warnanya heboh. Iya, ini kan Pak Firman sih Jerry bener-bener ya Bapak, Jerry nih Pak. Abang balik aja. Ya. Ayo. Apa? Bisa? Oh, muat. Aman, Mas. Udah. Udah. Gencet aja. Biar bonyok sekalian. HP aku sama siapa sih? Aduh, dua bapak. Yang satunya? Hah? Di sini. Iya sini. Intinya Lili harus istirahat. Bukan itu masalahnya, guys. Bilang Nes di grup Nes OTW. Udah ditelepon sama Kak Indra aku. Oh. Segampang itu. Semalam aku soalnya denger Kak Anggi nyanyi tak segampang itu di RRI juga. Maksud Oh, iya, Kak? di RRI juga ya? Hari ini. Kemarin nyanyi Oh, 2 hari acaranya. tak segampang itu terus di Oh, iya, bawahnya ada kayak di RRI. Emang acara apa sih? RRI lagi gitu, 2 kali perayaan. Ngeliat di Instagram RRI juga ada Anggi. Oh iya kah? Event berarti ya? Yellow Hotel. Mau kemana, Pak? Mau ke ini bukan di RRI kan? RRI. Di RRI-nya. Iya. Auditorium. Republik Rakyat. Kapan ke Manado lagi? Ternyata banyak di bawah ya. Kok nggak jalan komennya? Ya scroll dong Pak. Oh iya. Itu di scroll lagi ke bawah. Nah, scroll lagi itu. Lu jangan naik bayan lu. Lik, kayaknya kurang asupan cinta ini mah, Pak. Jadi lama sembuhnya. Aku masuk live sedikit di samping muka bapak. Jadi aku mau parfum. Parfum nih ada. Berarti Cash ya? Enggak lah. Jahit. Mak? FFDD. cash. FFDD tete. Kok bisa gitu? Ini nanti kamu ini ketukar. Nanti saya lupa bayarnya. Saparudin. Astagfirullah. Pak Lili betulan sama Randy Martin. Aduh, tak ada lah.
dianya pun entah di mana. Kasih. Cuma temenan. Ini kita bicara sekarang ya, nggak tahu esok lusa. Mana Lili Pak, ini lagi bertapa nih. Bertapa orang lagi latihan. Pot apa itu yang di pot? SCTV. SCTV. Dempet banget. Pak, minum air asam Lili, hemat suara kalau penyanyi. Berarti lu Makassar gak ikut dong? Muka ai apa kabar? Tapora gak ikut. Gajah. Surabaya gak ikut. Jogja gak ikut. Kapok enggak sama kemarin, enggak lah. Lili nyanyi enggak, ntar Pak. Ya ada kena ganjil genap tuh kayak gitu. Pak ini Tanggal berapa ini? berapa? Aman Ya? Ya dicek lah dulu harusnya, nggak mungkin gila kita. Kadang-kadang lupa. Ya, 15 tuh. Emang dia genap ya? Iya ya. Ganjil tau? Genap. 1. Siapa No, yang bilang? Cok. Oh belakangnya ya? Belakangnya kak. Dia nggak tahu. Lah, nggak tahu ya cara. Pak nggak tahu dia Sekolah di genap. mana sih? Nggak, masa ngitung ganjil genap dari depan belakang dong. Iya. Misalnya nih 10.000 1 miliar gara 96870 itu terus belakang 6 itu genap apa ganjil? Berapa? Belakang 6 genap atau ganjil? Genap. Gitu cara ngitungnya, Coba mau sebanyak kalau- apapun angkanya dari belakang. Coba kalau ngitung duit, langsung mata kamu itu hijau. Langsung ya komplain Tahu, ya Pak, komplain. Pak, ini kurang nih Pak. Mata dia langsung berdoa. Masa sih? Emang gitu kan, no? Enggak, dia komplain ke Bapak gitu lah. Emang dia gitu Coba deh Bapak, yang berdolar. nanti kalau transfer kurangin dikit, pasti dia langsung kayak Pak ini kurang Pak gitu. Oh, dia gitu orangnya. Kalau iya. Kalau duit mah. Kayaknya semua orang nih, Pak. Makan pir kukus yang dikasih jahe geprek. Iya ada kemarin di TikTok ya. Banyak yang kena tuh lu lihat tuh. Ya iya memang. Ketemu di Makassar. Lili batu beneran, suaranya nggak masalah Pak, coba sembuh, khawatir sama tunya, amin. Iyalah Pak, coba nadanya kamehame. Kamehame apa itu? Lili beneran tanggal 11 September. Jadi pengen pijetin pundaknya Lili, aku jago pijet. Waduh, butuh. Bukan 8 dipijat. Tim nyaut. Jahe sereh sudah. Ada orang yang nggak tahu hitungan ganjil genap ya. Ada tadi. Iya nih. 1001 itu berapa? Enggak. 2023 ganjil itu genap. Anjir lah, Pak. Enggak apa dia udah tahu. Iya Tadi saya ngiranya dari depan itu. Bodoh banget. Ya enggak lah. 23 gimana? Aku kalau pacaran sama Yu bisa putus gara-gara itu doang. Langsung ilfil ya. Langsung ilfil. Ya, itu bukan itu ya. Gimana? Tapi biasanya pasti dia cari pembelaan. Nggak apa-apa sayang, saya agak goblok menghitung. Yang penting Ini fotonya bagus. Yang penting cari duitnya bisa. Nggak bisa. Kayak nyusahin ya kalau kayak gitu. Di kemudian hari. Cuma perkara ganjil genap diputusin lah. Lah Cewek macam apa itu? Lili, itu dasar ya, dasar pengetahuan. Iya, dasar pengetahuan. Justru. Cowok tuh harus smart. Kalau smart dong malu. Justru Bukan kalau malu kecil, sih. Takutnya nanti Kesama orang gitu. keturunannya pun
Cuma itu kan hal kecil dulu, itu kan sekolah dasar nggak sih dipelajarin. Ih, Hal kecil itu justru menjelaskan banyak hal. No. Nah, Hal kecil menjelaskan banyak hal. Main lo. Kalian red flag sekecil apapun. Aduh, cuak. ya elah. Oke deh Kak Hanum yang lagi berbunga-bunga. Oke deh. Udah punya pacar tuh, Pak. Selamat pagi. Itu supir yang baru itu pacar. Hah? Lock dia. Sama siapa? Oh, bapak panik langsung. Emang iya gitu. Asli sama kamar, Pak. Makanya kamar nggak boleh kerja lagi, Pak. Biar nggak ketahuan ya. LDR. Lampung ya? Anu tuh sebenarnya mau ke Lampung, Pak, ke Korea, Pak. Bohong ya. Jadi keren, tetap semangat. Sekarang RM-nya bukan ke Andra, Pak. Siapa hari ini? Indra. Indra. Indra bukan Andra. Indra bukan Andra. Lili juga apa sih? Kak Geri kayaknya bukan nggak tahu angka genap ganjil, tapi dia ngira kalau Pak Biograf ganjil iya genap- hadir. Bapak hadir. emang dia nggak tahu. Masuk mundur. Cuma nggak tahu depan atau belakangnya. Lobi belakang tanyain. Lobi belakang ini mana, Pak? Ini. Oh ini. Kita udah di lobi. Negara Prancis. Sembarang. Siamu paku. Si Amerika. Buruan. Pelan-pelan Mas, mundurnya Mas. Siap. Pelan-pelan Pak Sopir. Mana si Indra nih? Si Indra. Indra ke-6. Wah, gue mah udah bro sama Indra. Jangan lupa pot Hanum, pot apa itu? Oh, Hanum ini, Pak, masuk apa Mo of the Year. Oh iya Kak. Oh iya. Oh, ya? Oh jangan Apa lupa vote itu? ya guys. Ya cuma nominasi doang. Dari mana itu? Dari brand make apa di JBG. Udah dulu. Udah. Sebentar Mas. Ya gue cuma ancang-ancang begini. Juga maju. Lantai berapa? Mana sih Indra? Kenapa enggak? Kompor banget tuh. Harusnya kan iya. Pak, boleh arahin ke Lili? Mana tadi? Salah. Mana Lilinya? Ketutup bapak. Silakan. Kasih. Terus kita ke dalam.
Di sini. Iya. Kasih. Loh. Halo, ada Kak Diki. Cheer up aja nih, luar biasa. Cheer up. Apa maksudnya cheer up itu apa? Tahu saya juga. Oke, baik. Mesti ganti deh. Ini sebelah sini. Bahaya. Nanti bawa punya sih gitu ya. Aman ya, Pak? Om ke mejanya jauh. Everybody cheer up. Atau Everybody cheer up. Di sana. bisa. Aman nanti boleh kalau ini boleh saya di nomor itu ada Alfa dan nanti boleh. Oke. Ada hari ini ada Kak Diki. Wah, banyak yang cariin kamu tau. Banyak yang cari kamu dari tadi. Banyak ya. Cariin. Emang saya ngapain? Ini. Lagi Zoom meeting Pak, lagi Zoom meeting. Sama siapa? Kayaknya dropnya enak ini. Pisang penuh kejutan. Hah? Pisang penuh kejutan. Mana? Surprise itu surprise. Enggak ada si Amar nih si. Itu si apa namanya? Ih. Jess, kamu sini Jess. Ih, cakep kamu di sini tau? Iya bener, cakep kan? Ini buat taruh. Enggak ketemu. Kuy. Masih enggak ketemu. Dia naik, gua turun, di lift. Oh, udah gitu. Gitu guys. Jam berapa? Ini jam 9 kamu udah mau siap-siap. Setengah jam Habis lagi ini dong. 2 lagu lagi, Ki, terus Mongol, stand up, baru kita. Closing. Mainnya closing. Apa? Ya. Closing. Ada Mainnya band? closing, mainnya closing. Ada band sudah? Ada kan sudah? Udah. Indra. Mas Indra. Ya, Tetap 16 setengah jam. tetap. Tetap setengah Oh, jam. iya. Semuanya juga segitu. Iya. Zumba. Zumba. Ngobrol dulu kali kita loh. Technical meeting. Cari aja yang penting itu daripada aku. Ayo lo. Yang penting itu daripada Ayo. oh gitu. Sepatu lele. Sengaja. Dia memang sengaja ping biar ngok. Bukan festival. Sengaja ping. Oh, Lu yang voting dulu. Ini acara Kak Indra. Ya. Ini acara apa? HUT RRI Tuh. ke-76. kerja dong. Kerja dong, woi. Woi, kerja dong. Terus ini apa? TV. RRI radio. Kalau kamu nanya, kalau kamu nggak nanya, pasti dia nggak bilang di dalam. Ayo. Ayo. Cakep.
santai balik ke Jibunang. Kayak gini. Mau lihat Lili sama Diki dong. Kak Dikinya lagi Zoom meeting. Apaan sih gak kiri dong? Lah, mau di sini jauh. Lihat Lili tuh. Disorot orang. Siapa sih yang bilangnya? Perasaan aku cuman lihat Mbak. Jan, boy. Pakai nggak? Yang kecil. Boleh pinjam? Kan anehnya nggak ke angin. Nggak ada barangnya. Oh besok nggak? Malah ngasih. Oh iya, 2 hari. Isinya yang buat si Bali aku nggak? Yang ada yang betul. Ih, jeruknya segar-segar. Jeruk kawan jahe. Ini. Kalau mau cari jeruk yang beginian. Nih. Kalau yang kuning itu nggak bagus.